geus balik ngono. Terus lain cerita. oh lain. Cuman mana harus melatih. Oh, istirahat. Ini di lembur lagi. Terus siap naik. Wolu. Hmm. Wolu 16 pok. 14. Hah? 14 ini. Anjing aing poho euy. Dia pagan lah. Oke itu. Kan jalan dulu. Mau kuat dengan siang. Ke wolu. Sisa loro. kualitas.